Di sini aku lagi unboxing paket bareng Giandra. Kemarin tuh aku check out gantungan buat ciki-ciki. Buka paketan gini aja rebutan bareng si bocil. Di sini tuh aku beli gantungan. Nanti rencananya mau beli jajanan ciki-ciki gitu. Nanti aku gantungin biar tambah rame warungnya. 10 pieces cuma 20 ribuan. Udah free ongkir ya teman-teman. Pakai gantungan ciki-ciki seperti ini biar jajanan tuh lebih rapi. Nanti kalau udah beli jajannya aku sepil ya gimana cara masangnya. Dan di sini juga dapat buat nyantolin di paku.